Аҿы, сгәанала, аԥыжәара амазароуп апрофессионализмра. Аха нас ҳаԥсҭазаараҿы ус иҟоуп уажәы ҳәа, ҩыџьа профессионалцәа, еиԥшу апрофессионалцәа уажәы аԥҳәыси ахаҵеи ахьыҟоу, ну, анс уҳәар, сҳәа зегьы акоуп, ахаҵа иаҳа аԥыжәара игоит. Ну, уи нас ус иҟоу аԥҟарақәа уажә ҳара иаҳԥсахуеит зныкала, мамзаргьы зегьы бзиахоит, аганахьалагь сзымҳәозаргьы, усгьы абри ҳгәы иҵхо иахьа ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, ҳгәы зызхьаауа, иахьа абри ҳалацәажәарц сҭахын. Аԥсны аҭоурых аҿы, ҳәарада, уи нас акырынтә иаҳҳәахьеит, аԥҳәыс лроль иаанаго, аԥҳәыс лроль атәы анаҳҳәа, нас раԥхьаӡа иргылан, ҳәарада, нас ахәыҷқәа рааӡара, аҭаацәа аиҿкаара аҟынтәи аҳәынҭқарра ргылара аҟынӡагьы ҳнеир ҳалшоит. Са исгәалашәасыршәар сҭахуп абри аԥҳәыс лроль атәы анаҳҳәо, са схаҭа сызхаану, са схаҭа шаҳаҭс сызмаз аус. Аибашьра анцоз, са схаҭа 18 шықәса схыҵуан, аԥсуа телехәаԥшраҿы корреспондентс аус зуан. Исгәалашәоит зегьы еицырдыруа, иара абри аҭоурых ахьысҳәақәагьы ыҟоуп, аха ҽазнык ишәгәаласыршәар сҭахуп, шәаргьы ҽазнык ишәаҳар сҭахуп. Марттәи ажәылара. Ахьаа гәырҩа зцыз марттәи ажәылара. Шәазхәыц, адырҩаҽны ажәылара еихәлабгеит. Ҳара ателехәаԥшраҿы ҳаизеит акорреспондентцәа, ҳаихәаԥшуеит. Иҟаҳҵо ҳаздырӡом, иаҳҳәо ҳаздырӡом, аштаб ахь ҳасуеит, аӡәгьы аинформациа ҳаиҭаӡом, аӡәгьы акагьы иҳәар иҭахӡам, аӡәгьы акомментари аҟаҵара иҭахӡам, зегьы ргәы каҳаны, иҟарҵо рыздырам, ирҳәо рыздырам, иҟан нас абри аҩыза аамҭа. Исгәалашәоит, еизарак ыҟан, сымҩашьозар, Даур рыцҳа Инаԥшьба иакәын убрахь ицаз корреспондентс, иҭаҩны дааит, хәылбыҽхахьан. Уара, абри шәазыӡырҩи, иҳәеит. АВХС нас акассетақәа лҭаҳаргылан, абри амонтажнахь ҳаҩны зегьы ҳаибарыҩны ҳцан, аизара аҟны, ижәдыруеит, Шьушьана Хьыциаԥҳа дҩықәгылан, зыҷкәын убра иҭахаз, аха зымҩа ахьыҟоугьы ззымдыруаз. Дҩагылан, лҳәеит, сара сыҷкәын дахьыҟазаалакгьы, дахьҭахазаалакгьы иԥсыбаҩ ахьамоу Аԥсноуп. Абри иаанагаӡом абра ҳа ҳаангылароуп ҳәа, ԥхьаҟа ҳцароуп ҳәа. Убри убысҟан убри аԥҳәыс дықәгылан илҳәеит, ҳҿы раҳан абас ҳаԥшуан. Абас иҳәеит Руслан Ҳашыг, иҟаҳҵо ҳдыруеит, анацәа анҵра ҳалагароуп, иҳәеит. Ҩымш, нас аӡәгьы информациа акагьы, асводкақәаҵәҟьа ҳзыҟаҵаӡомызт. Ҳалагеит анацәа рыԥшаара, усҟан нас ателефонқәа абаҟаз, зегьы заҟа досу ирдыруаз, егьиуаз, аӡәы аштаб ахь дааиуан, егьиуан, анацәа ранҵара ҳалагеит. Абас аинтервиуқәа рымаҳхуан абарҭ анацәа, зыҷкәынцәа ахьыҟоу ззымдыруаз анацәа. Ҩымш исгәалашәоит, убарҭ анацәа роуп ҳаефир зегь зырҭәыз. Анацәа дызусҭзаалакгьы абас ҳнеиуан, ҳара ҳазҵаауан, ирҳәоз ҳхәыҷы дахьыҟоу ҳзымдыруазаргьы абра ҳаанымгылароуп, ԥхьаҟа ҳцароуп ҳәа. Анаҩс ишәгәалашәоит Владислав игәалашәарақәа рҿы ииҳәаз ажәа: «За нашей победой стоят абхазские матери». Агәра згоит убысҟантәи амомент ауп иара убригьы убысҟан зыӡбахә ҳҳәоз. Абри аԥҳәыс убысҟан убри ҟарымҵазҭгьы, иахьааҳәуаз, иахьыгьежьуаз анцәа идырын иахьыҟалоз. Убриаҟара убысҟан иҟарҵаз убри анацәа, абри аԥҳәыс лроль ҳәа анаҳҳәо ҳаԥсуа ҭоурых аҿы, абри са сызхаану, абри ахаан исхашҭраны сыҟаӡам.